umuntu uKristu uYesu. Athi amen. Amen. Hallelujah. Kukhona umuntu ongubani onguYesu Kristu. Ithi iBhayibheli ngumuntu. Hallelujah. Amen. So mhlawumbe sithela ngantoni ngomntu. Hallelujah. Amen. Awuzingombe wenifuba sakuthi mina ndingumuntu. Hallelujah. Ya, bakhona abantu masibajoyina abantu kanti thina singumuntu. Hallelujah. Amen. Umuntu kaThixo. Hallelujah. Amen. So namhlanje sithetha ngomntu onguYesu Kristu. IBhayibheli onguyo ongumlamuleli phakathi kwabantu noThixo, umuntu onguYesu Kristu. Hallelujah. Amen. So njengoba khona abantu ukhona umuntu. Hallelujah. Amen. So njengoba bethenjiwe abantu ukhona umuntu ofanele ukuthenjwa. Hallelujah. Amen. Njengoba abantu benceda abantu ukhona umuntu ongumncedi wabantu. Hallelujah. Amen. Njengoba abantu bebaninzi ukhona umuntu oyi-one. Hallelujah. Amen. Njengoba amagqwetha emaninzi ukhona umuntu oligqwetha. Hallelujah. Amen. IBhayibheli kwakunendoda ehleli for 38 years phaa ecangwe ephuli leBhethesda. Hallelujah. Amen. Kwakubuza eba ufune kwezentweni yathi yona andinamntu. Hallelujah. Amen. Kanti umntu utheni ufikile lo muntu ekufuneka yena because abantu bona bekhona bengabantu. Hallelujah. Amen. But uYesu wafika waba ngumntu. Hallelujah. Amen. Wathi instead of ayithatha ayiphose echibini phaya emve begxozaxoziwe amanzi wasuke wathatha ikhuko layithini ihambe because utheni ufikile umuntu. Hallelujah. Amen. Namhlanje ndifuna wonke umuntu le ndawo uphumele ntoni enomuntu. Hallelujah. Amen. Akho mntu uzohamba apha engenantoni engenamntu ngoba umntu utheni ukhona. Hallelujah. Amen. IBhayibheli wathunywa unyana nguThixo ezulwini ukuze ihlabathi angafike alitshaba saligwebe, ihlabathi lisindiswe ngaye. Hallelujah. Amen. Kuloo mntu lo nimzisileyo namhlanje. Hallelujah. Amen. Xa kuthiwa nawe ungamthatha umenzi wakho lo mntu ongumhleki ucela ubani uYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Enze abe ngumntu otheni onaye. Uba unamntu ke ngoku awunamntu. Hallelujah. Amen. But ndifuna ube nomntu namhlanje. Hallelujah. Amen. Umntu otheni onguYesu. Hallelujah. Amen. Umntu ongaqhathiyo. Hallelujah. Amen. Umuntu ongazukulahlekelisa. Hallelujah. Amen. Umuntu ongazukusiya. Hallelujah. Amen. Umuntu ongazukulibala. Hallelujah. Amen. Umuntu ozahamba nawe ebusuku nasemini. Amen. Hallelujah. Amen. Umuntu ongathikajiki into abeyithethile. Hallelujah. Amen. uYesu wathi mna yizizoka zobomi. Amen. Amen. Wathi mna ndingamanzi obomi. Amen. Akazange ayijike loo nto. Amen. Hallelujah. Amen. But abantu bona bayayijika loo nto. That is why abantu sebethandile ukubuya kokulona ntoni zii-divorce. Kukho abantu kazii-ex. Kuthi umntu amakudala uyenqaba ntoni ngabantu. Hallelujah. Amen. Namhlanje sifuna ntoni umntu. Hallelujah. Amen. Apha iBhayibhile khona baphiliswa omnye umfo bebaninzi bebayi-10 baphiliswa bonke. Yena waphiliswa eqala engabazali bakhe wenze njani wena sawuphilile kodwa sikhathi ugula. Wathi umntu ondiphilisileyo uthenga lakhe nguYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Wathi uthi ngubani waphi lo mntu okuncede? Wathi umntu ondiphilisileyo. Hallelujah. Amen. That means bakhona abantu bangazama ukunceda but ngakudibane nomuntu oyi-one ozoyikhomplitha impilo yakho. Amen. Hallelujah. Amen. Ukhona umuntu oyi-one obethele emnqamlezweni bebaninzi emnqamlezweni. Amen. Hallelujah. Amen. Bonke ababethelelwayo emnqamlezweni bayakrotoza amathawa because yayingabantu. Hallelujah. Amen. But umntu oyi-one onguYesu owabethele emnqamlezweni akazangaphula amathambo akhe. Hallelujah. Amen. Bavele bamhlele phangweni kwehla igazi kwehla amanzi. Ukufika kwamanzi emhlabeni, ukufika ligazi emhlabeni kwavumbuluka abantu bongela emzini omhle eJerusalema. Hallelujah. Amen. Ngenxa yokuhlatshwa umuntu ompompoza ntoni amanzi ompompoza igazi. Hallelujah. Amen. Thina nabe ungahlatshwa uphuma igazi lodwa. Hallelujah. Amen. Amanzi aphuma only xa ubilile. Hallelujah. Amen. That means kufuna ukusebenzisa uphume ntoni amanzi emzimbeni. Amen. Hallelujah. Amen. That is why iBhayibheli ithi uYesu umntu onguYesu walingethandazayo wabila but ukubila kwakhe amaqapha zokubila kwamanzi ngajika nathi ligazi. Hallelujah. Amen. Because ngaphakathi kunayo kwantoni kwakunegazi namanzi. Amen. Hallelujah. Amen. Umntu ongubani onguYesu.
Hallelujah. Amen. Nguye owafikayo wathi kukhona esile eliboshiweyo. Hambani niyolikhulula liyafuneka phi emkhosini. Bekhona abantu abakwaziyo ukukhulula ama-esile bengazange bakhulula. Hallelujah. Amen. Nakhazomisa lowo muntu. Hallelujah. Amen. Ukuthi ama-esile wakathinziweyo uyawakhulula la muntu ngegama likaYesu. Hallelujah. Amen. If ever awumbambanga lo muntu engithetha ngaye bamba igama lakhe. Hallelujah. Amen. If ever ulibambanga igama lakhe lo muntu engithetha ngaye bamba amandla akhe. Hallelujah. If ever awumbambanga amandla walo muntu engithetha ngaye bamba umoya engcwele wakhe. Hallelujah. If ever awumbambanga umoya engcwele wakhe lo engithetha ngaye bamba ukholo lwakho ukhonze kuye. Hallelujah. Uthi lo muntu uyafumaneka uthi mina mnyama ndiyanqoqoza. Amen. Uthi balaphe wafuna ndongena kuye ndihlale naye. Hallelujah. Kuthiwa bani? Kuthi uYesu. Hallelujah. Umuntu uyakwazi ukuqoqoza wonke, aqoqozele ungene endlini angaphinda aphume. Hallelujah. Amen. But umuntu uYesu uthi if ever yavula ndizawungena thini ndihlale. Hallelujah. Amen. Endlini kaZakeyu kuphela ongena abantu. Hallelujah. Amen. Ngangela ngoba ngeyesu ayengeni nabantu. Bathi xa bengenile bathi ingathi uYesu akayiqondi uba sesigebenga ke-esi, ingathi akayiqondi uba sisikoli esi, ingathi akayiqondi uba ngusayisa ngemali lo. Amen. Amen. Kanti uYesu uyazonga inhliziyo zakho uthi kayi kwayena ungunyana kaYuda. Hallelujah. Amen. That means naye unesihlanga elephuma liyasindisa. Ubani? uZakeyu. Hallelujah. Amen. Wathi ntethetha wathi lufikile usindiso kulendlu. Hallelujah. Amen. Wayengaxeli indlu abangene kuyo, wayexela bani? uZakeyu. Hallelujah. Amen. Wathi ndizohlala apha kule ndlu kaZakeyu. Wabexela indlu engubani? enguZakeyu. Andiswayo athi ndinemnyango yathini ndiyaqoqoza ngoba thina lokhu singumzi. Hallelujah. Amen. Ithi iBhayibhile lokumise wethu akongasoze uphihlakala. Hallelujah. Amen. So uyazi ungqoqoza kulaa mzi wintoni? Usithi. Hallelujah. Amen. To these things powerful Yeshua. Hallelujah. Amen. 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 Ngicela uphakamele ngiyazana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ubaba esanomnikelo. Hallelujah. Amen. Namhlanje zomnika emntwini umnikelo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ubaba esandla wakuphakamisa igama likaYesu. Hallelujah. Bamba sukhupha. Oh. Bamba lento yodwa. Oh. Bamba lento. Iyaphakamise yona. Okay. Yes. Sobe ngoma siphakamise izandla zethu apha kule nto. Hallelujah. Wonke amnikeza unika bani? Umthongisi. Elibhayibheli wanikwa uYesu umnikelo. Njengoba yayikhona umuntu onikele ngepeni yokugqibela. Hallelujah. Wavele wahlamutheni usikelele. Hallelujah. Amen. Nathi namhlanje sicela ukuthi ipeni leziphakileyo baptini bathini akasikelele. Sizinika lapho kubani? OnguYesu. Thandaza ngegama likaYesu. Thandaza. In the name of Jesus.